Masagi politics ki khudong chawa khara fangnabagidamag Manipur thugaina basiliba Kanglup Masel nungsidana amadi furup masel hatok na basiliba sing Cheiraoba numit asina lakpada Tumna Mangkhrasanu haina thangmaiban AC ki MLA khumukcham Joykishan afongdoraklei ngasi sajibugi nongma panba Cheiraoba numit kamari leinana thangmaibanda leiba Cheirau chingda khoiramba lakhiba MLA na wafam asi SKTV news sa akhanana paudam lakhibani MLA na makhatana haikibada kumchi chahi gi Cheiraoba asina lakpada tangdu leitaba lamdam ama oiduna furup masel nungsinadana leiramba kaya numit asina lakpada pumna mangkiba oirsano haina fongdoki अखोई इमालेबा मणिपुर से पुनः होमिनर प्रभा हिस्ट्री दगे अखोई लेमिनर को मैम से अखोई पुनः सिंगना फंडामेंटल लेमिनरना मणिपुर हेना चौकत पाफबा उचेल खोजन तिनना लेबा नसी सजीबो चराउबगी चराउ सिंसिदा अखोई हराउ मथोई कादना अखोई अंगा पियंगा मैम अखोई थाजब अमगलरना अखोई लाइबसे मसी चपचाना निंग थुबोइसनु मणिपुर शांति थोना हंजलासनु अदुगा मणिपुर थुगाइनबा सिलिबा मसागी पॉलिटिकल बेनिफिट खरगिदमक्ता अखोई मणिपुर खुंदारिबा कालु मसेन हातोंनबा सिलिबा खनमसे तुमना मांखरसनु हाइना इन इश्वर थोमिसे